Сайабылыанньатын этэрэ наһаа аҕыйаата. Уонна хатаан эппэт да диэххэ сөп. Хайдах эрэ хатаан ытыччы наһаа үчүгэй хаҥарбат да диэххэ сөп. Былыр эптим, мин кыра сылдьаммын наар холкуостаахтар мунньахтарыгар сылдьар этим. Сөп? Онно буоллаҕына, олох үөрэҕи бу холкуостаахтар Ол мунньахха түөттэ биэстэ тыл этэллэр. Аан дойдуну бүтүннүү эргитэн эттэ. Тыллара ууһун, эттэхтэрэ лугуйкатын, систиэмэтин, дьоҥҥо эттэхтэрэ. Онон дьэ учууталлар олох оҕолоро аһаҕарда үөрэтиэхтэрин наада. Дьэ, инкээни ылынабыт. Дьэ, унаараппыт биир суол соҕотох Эр киһибит. Кэл манна. Кэл манна. Кыргыз тыынна бу. Hüürdü mü? Ee, тиминен та хораҥаламыраммын. Оттон бу куруолу үдер кинигэ таһаарда, онто хаала. Сөпчө. Иллэрээ сыл Лука Турунин сүүс ааһан туолбута дии. Онно Мария Степановнаҕа этэммин ыстатыйа суруйдум. Бу Лука Турунин туһунан нэһилиэктэрэ хайта бэлиэтээбэттэрэ игин оннук-маннык кэм кыраты претензиялаах уонна Дьокуускайга Бу Дьокуускайга музей аатын киниэхэ иҥэриэххэ диэммин ыстатыйа суруйдум. Хомус музейа. Ээ, хомус музейын аатын Лука Турунин аатын оҥорум диэн. Оттон саха сиригэр хомуһа манна олохтообут кини буолла. Онно ыстатыйа суруйан бараммын, онтон тэптэрэммин аны кинигэ суруйан киирэн бардым. Алҕас. Ээ. Наһаа үчүгэй тахсыбыт. Онтон буолла ити балтараа сыл иһинэн бүтүрэ бүстүм. Ким Виталий Гаврильевич сүүрэн-көтөн Алаастыга кинилэрин бэчээттэтэн бу балтараа ый иһигэр оҥоро охсон бүтэрэн биэрдилэр. Оттон сыаната аҕыс эһэттэ мэһэ 80 соккуой. Аҕыс мэһэ. Сыаналаах дииллэр. Ону мин ол кинигэ төһө гына хантан билиэхпин. Бэчээттээн биэрбиттэрэ баһыыба диэн буолла. Онон бу аҕыйах хэбилиэн буолуо диир кини.